Pupunta kami kay Mama Nini. Birthday ni Mama Nini. Sabi ko, happy birthday. Punta kami sa cemetery. Hello guys. Ay, gagawin na. Bakit na? Ha? Dito na kami sa cemetery. Nakalisaw? Karayan na na yan. Sa video lang. Sa video lang. Wala ko load. Brother. Ano yan? Ito lang ang pwesto ni Ang Kepweng. Ate ni. Hindi pa po. Sa unahan lang. Mangkepweng. Si Mangkepweng, oh. Binago na pala eh. Ah, saan? Ganun pa rin. Ganun pa rin. Ayaw nga, ano? July? Ganun pa rin. Ba't hindi po? Ah, kasi ano yung payata nila ate. Happy birthday. Parang gumitim. Sa kandila. Ay, may nag... Oh, may salad ka to na eh. Birthday din. Favorite mama salad. Ala, kasi talaga siya, oh. Tapakan niya yung ano, lanyard. Lanyard. Ano yan? Ayun o. Sa electric pan. Hindi pa. Pamatapakan niya ng piso. Spaghetti. Ano yan? Pwede naman lang. Linisan? Arikin! Ano yung bit-bit mo, Day? Ha? Ano yung bit-bit mo? Ha? Kanino to? Bye-bye. Bye-bye. Ba't hindi pa rin binago? Ba't hindi pa rin nabago? I-check pa Hindi pa, lang hindi yan. check pa nga yan. Kailan nila i-check? Next year. Next year po? Tagal naman. Yun nga, te. Chat? Oh, dilo yan ah. Oh, ganda ko dyan ah. Oh, para foreigner ah. Foreigner na ilaw ah. Tito, happy birthday tita. Ang gulo ng buhok. Ganyan lang ano, oh. Sino yun mo sa daraya? Color blue. Ganda. Ganda yun ah. Ganda bigi. Gigil mo, gigil. Paano yung gigil? Gigil, Ako gigil. Gigil, dali. Gigil, dali. Gigil. Yung ipin, yung ipin. Ano yung ipin? Dali. Gigil, dali. Gigil, pinyil. Paano daw gigil? Gigil mo sila, dali. Gigil mo. Pakita mo kay tita ni. Gigil na lang. Pakutsara. Yung? Ano yun? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday, ate. Birthday, Tine. Happy birthday, tita. Happy birthday. Birthday, Jinloy. Asa si Jinloy? Ayun na, sa likod. Happy birthday, Jinloy! Birthday pala ni Jinloy ngayon. Hello? Wala, nataka na si Jinloy, ganun ko lang. Na-blow na ni ate yung ano niya kanina eh. Oo, kanina. Antok na si Naraya. Tadals, picturean ko kay Tadals. 1, 2, Naraya! Gigil, paano gigil? Ay, puta ka dun. Smile dali, Naraya!
Paano gigil? Paano gigil? Paano gigil yan? Parang gigil? Happy birthday! Ang galing ah, kanta si Miraya. Sabi mo happy birthday, Mama Ni. May luha pa. Nagagap siya. Happy birthday. Kata ikaw